Jordan, leaking again. Shit, already. Oh, yo, we did. Mark the stay alive. Matchmaking error. Mark the alive. Ah. Lita! Yeah! Oh, the fuck up the line! Oh, my God! Tüübid, kas tuleb see võit ära? Kindlasti. Kelle sa vaatad? Ma räägin ju. Ja. Anna matka selle. Ei, aga ma mängin. Me teeme matsega hurga mööda. Kas sa vaatad mu laivi vä? Ma enam, jah, ma enam vaatas, ma praegu ei vaata. Au, kuhu lähme siis? Mina ütle mu lähen, me lähme Rita üle. Kas teeme Kristjani? Oh, see kutid teate, et heilage. Tilt tower kaob ära. Kes seda ei teaks? Kus sa võtadki seda? Vaata komeet, siia palju mingi komeet. Komeet. Minu maja! Mida see annab? Ma ei tea, sinna tilt towersi tuleb uued kõrgemad majad. Oh, jõu, ma olen launchpadi. Mul sakiline on mit... No kurek, kus sakiline on... Martin Karju! Jõumaks. Kurat, mingi üle, keda on? Hea oli teiega elada. Miks ära lähed? Ma saan surma. Jes, kui sa surma saad, siis võib teksime. Ma tulen, Kristjan! Mis ma ei tule, see peab mõretsema. Aga ma kohe tulen. Jep, ma olen kõrin. Kus sa oled, Kristjan? Ma jooksin juba ära. Hea töö. Oi, sõss ära ihmaata niimoodi. Sõss kirjutab mulle mine. Okei. Uuendus on nii siit. Mis uuendus? Sa ei tea või? Ei. Aga see võtab. Oot. Oh my god. Kudid tulga. Kristjan! Ma tulen. Mikki siis see pole api vaja? Ma ei saa kohe. Kudid ma olen neile selja tulem? Oi, kus siis ta vennad tuleb? Noh. Sest tule aita. Noh. Oi jah, Martin. Tule väga on. Martin! Oi, mind la... Jõpa üleval. Jätan üleval, tule mine tapad ära. Tapad ära! Oba, teed. Normaalne ikka. Tuleb! Tuli! Tappa ta pärast! Tappa nüüd!
No, tapad ära, no siis. Ma ei saa, mine. Kuidas? No kuidas te ise tal ära ei teinud? Ma olin, hakka sa pänt. Mul tuli selja tagant. Mul läti iga selja tagant. Kuidas võtta? Joo. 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 Mhm. Sa saad ainukäega skinni ja. Võta. Okei, mul on tassikaal. Kuulehme. Mina ütlen, me lähme siia. Ei. Siia. Minu maja on siin. Siin. Minu maja on siin. Minu maja on siin. Minu maja on siin. See on minu maja. Kes see mätsutab või mida teeb? Rocket Rodeo. Kuuleme. Solti. Kõik lähevad enda majadesse. Mina on illa. Ja minu maja on sinine. Minu maja on punane. Kes see teeb nii ilusab muusika? Lilo! Oh jee! Nagu Lilo! Ma just ei saa sinna vaja. Sa ei ole sinna vaja! Oh my fucking god, man! Ei kui maja mingi määra. Ei kohtu üks nii fucking täistä, ei jätti pekki. No tule! Mul tule ära! Mida, perset? Siis jossa on siis mingi pärast. Kuta? Ma tule! Fuck. Ei, siin, see on shot. Wow. Oh, ma ei saa. Ma ei näe. Oh, on, nii siit. Palle rede. Kristjan. Mida? Kuka kõik vaatab? Nõlja. Kõik. Kõik. Royal. Oh, vaata, kui kõige kõrgele. Mis? Kuule, ma hakkasin seda lõhku.
Lähme siia. Ma olen kahe korstnaga majja. Ei, see on jälle pisut. Okei. Kuhu me lähme siis? Able suhtes. Ma olen siia majja. Fuck, sa ütlesid mulle ühe kõrsa. Ma olen siis siia majja. See maja, mis minu ees on. See on minu. Ma olen jälle lilla. Ma olen jälle sinine. Oppi kui palju. Ja mu maja vist mingi. Võibolla. No kuraipa. Mingi. Mul on sinine. Mingi on mingi. No mõttes alati sa tuled minuga. Mu ma lähen siis. Pära põrgu. Ja tule, tule Marts. Oppi ma olen siin majastu. Mis see on? Kristjan katus. Looma! Ära võta kohe. Mingi klaamad siin ei ole. Näed, on seal. Blokkisin. Vaata laama. Vaata, see on minu laama. Kristjan! Sa oot nii lõnna. Hello! Vaata gangster. Hei! Come on! Sa ütle, kuda maas on? Pilloo! Sa ma tõen siia pole! Oh, vastu! Ma tõen! Kristjan, mul ei ole AK kuule! Ta one shot! Lähen jõu. Ma siin ka vastu, mine. Tapsin ära. Rõttu. Mul on vaja püstoli. Võtas lunch päev. Või mink. Jaa, tõe mõttes. Kus ma kindlasti ei saa? Oh, siin on trap rice. Kõva venni. Topsin ära jälle. Mul on neli elu. Mul on 50 jooki. Mida tead, et ma surma sain? Mul on rohkem elusi. Mitu killi kellegi on? Mul on 4. Mul on 4 killi. Mul peaks tegelikult 2 olema, aga lihtsalt üks mingi läks mingi peitu. Ma ei leidu. Ootu, kus see tüüp on? Ma ütles, keda ma klokkisin mäletan, kui laumat nägime. See on laama juurde, kuulge. Oh, mis tapsi teha? Ma ütlen laama. Me võtsime ära juba. Kristjan ei tuli. Kristjan siuke loid. Kas, kas ma olen sinu 10 euri sees? Ja. Ise, sa tuled teiste majja. Sinni peal on raha eest võibolla sees. Kellegile AK-kool on? Jaa, 244. Kristjan, anna mulle ka! Mul 18. Näe, pane siia maa. Kloppi siia maa.
Te rätti kedagi vä? Ei, anna kuule! Kristjan, anna kuule! Oota kohe. On kepa suka kuule. Kes on Blanchfordi kas? Mina! Ärme lenda! Ei, ärme tee, ärme tee, mitä teete? Mis on nimele peab? Oh, on kepa kuule! Kuule, sa teed! Ma blokkisin su Mattias! Nii vekki! Mis on taas? Ma lasin talla! Tehitas üles ja ma lasin katki! Üks kill veel, sul pole viis killi. Oh, see, ma ütles, ärme ehita, ärme jama. Ongi. Meil ei ole vaja. Meil ei ole vaja, ärme jama. Suur treppi. Mul ei ole, okei, lähme. Sovi juba siis. Ära ehita. Ära ehita kõrgemale. Ja võtse ehita kõrgemale. Ei, ära ehita, ma kukume all. Oh, keegi läseb, come on! Ma tulen appi, ma tulen! Ma ei olnud nõu! Oh my! Kitsi kohe, et pane ära, miks unne! Kurad, mul ei ole materjali! Kaks tükki tulevad sinu ette! Pean! Kõige nüüd aga! Anna kusagud, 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 kusagud. Kui tootsin ta nii kusagud? Ei, tohi ette, kuti! Mul ei ole materjali. Oita, oita, oita. Oota, oota. Ma aitan Kristjanit. Okei, oi. Ma jään pushi lihtsalt faktis. Ma kaht võtti. Et, et, mul mõni jõudu. Ma... Mõtles, miks sa ei pannud launchpad? Ma tõsin pike ahte. Kes on siin lõhkus sealt alla? Vasta asjad. Aga enne... See Martin. Sa saaksin kohe launchpadi panna, mis oleks elus. Oota, ups, ma võtsin umbedi. Oh my god. Kuule, lähme. Ma ei tea kuhu. Lähme siftisse, ma olen vana bussi juurde. Juba hilja, kuule ma lähen. Kõiki pidab mängima või? Mine pekki, Kristjan Ausur, mine pekki. Kõiki pidab mängima või? Mida? Kõiki ei pidab, Karli pidab mängima või? Ei. Tule vana bussi juurde ka. Oh, teete streami või? Või seda lõi? Jah. Ma ei tea. Oh, aega ma... Oh, see, Mattias, sa teed või? Ei, veel mitte. Teed. Hakka tulema. Miks? Mõju sama. Ma avutan vana bussi. Sinna läheb, just, ja sinna läheb. Enne kõik samasse kohta. Pussi, mul see pussi, see ei ole luuti, ära lähe sinna. Ära lähe, kui ole. Oh my god, see on nii palju ostasel. 5, 6, 7. Mida siin on kaks skaadi? Oh my god! Kristjan, anna kuuli! Per... Kristjan! Mul ei ole mingit... Anna ma kuul... Jaa! Kura... Ma kurad küll, Kristjan!
Sono gli slime che vuole. Ho l'idea. Non mi sono vecchi, Cristo. Solo squad. Ей, знала не болят. Nu mai am ce cu ce capul pe sine, nu? Se atacă cu ce cu să ne tu mai azi. Mă ne ale bună. Se minu mai am Arten. Mor în gen nu mai am. Nu mai am gen. Nu mai am gen. Oscar, ma scuri mi si Scor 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 Pasun. Nu mă pot pune nimba. Nu am avut nimeni la mine. Poate ai aici cine la mine, dar am avut ce clipe de aici. Proze vin! Din cap, din cap. Ia mă duc, mă ne-a pis, mă ne-a mai îngoare și ceva. Uitați! Morten! Morten, Kristjan! Kristjan, Kristjan! Dai 2 mele, neljale ära teha. Kristjan, kui ta sind võidab, siis... Võt, kudas? Seal on selle mitte võidab. Kus ta võidab? Selle mitte võidab. Let me see. Oh, honey.
Ootad siia kaamera peale. Neljapäeval. Tšau. Lähme saltesse. Okei, ma olen siia. Vaija. Ei, ta on siia. See on mu lemmik kaja. Siis ma lähen katkisesse. Ei, mõttes vaatab ära. Toi. Ma olen katkisesse. Pane, no. Ei, kohe. No, pane. Ja ma panin. Jaa, turvi. Jaa. Saikus, saikus. Lea. Oh, nii palju tüüpi tantsivad. Ma kuulen su häält, Mattias. Ma kuulen sinu ka. Ma kuulen enda. Ma ka. Ma kuulen. Siin on mängu juba. Kristjan, Mattias. Sama Kristjan. Jälle sama. Mul on siin nelja. See. Ma taas siin siin ole. Heavy shotgun, keegi jätkis ma heavy shotgun. Kus sa saad? Ma ei tea, skaariga. Siis kus perises sa oled? Skaari põim! Mul on hevish! Ma näen neid! Võtlen, ma näen teie võrta neid skaari. Ma sain ühele tüübile pihta! Peta, kus sa on? Alkini ja... See on täiega vastas, ei? Jaa, tulge. Me tõmmame tagasi. Tvai, rushime! See on täiega vastas, ei? Kuulad, ma ei tea. See on mingi kaks skuadi. See on maas. Fuck! Tule, aita! Kiiresti! Võtsid, mitte kinna, et sa jätsid. Ma tõstan mingi lasta neid. Kuidas see heed ei läinud? Klokkisin! Tule taga! Aa,
Oh my god, Kristjan. Oh my god, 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 Okay, oh shit, I'm gonna get out of this. No, I don't know the player, golden moons, noise. Why do you stand up? Oh, shit. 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 Guti, trovi i ga. Mul on 28 elu. Revive'i. Revive'i. Martin. 16. 14. 12. Revive'i. Really? Bro, V-scan. Ma sain nii halba looti. Kaks head asja. Ma olen siis siin kõige taha maia. Ei, siin on käidu, see on kõige vaatlikult. Ei, ma teed pumpa pole vajatud. Ma olen ikka teise nõnikult. Ma ei imelda, kui nad on siin maia kaariga jätnud. Ei ole siin. Ma olen siia maija. Miks sa pidid käima sinna? Kas tuleb juba sündi ülem vaja? Ei. Osiru silpus. Kõige saab video mäenda. Fuck. Vaja. Me oleme riigi tasti ja tõeme. Okei, nüüd, nüüd. Lähme läbi riigi tasti. Ja lähme nüüd. Thank you.
meil on oma Kristjan kui skaar on või? Ei. Kui me skaari saame, see on Kristjan ja siis on kõik skaaridega ja siis kõnnime ja siis kõik kardavad meid. Mis kaotame, kaotame nüüd mis osas. Kõige pärast kinni. Just eliti. Olustakse. Siin või? Jah. Pulle 7 elu. Mis on kõige mõne kui bandit sõide sinu meid? Siia, oot, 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 põgene, põgene, ma klõud nüüd siia tegand. Mene kotsin see, mene kotsin selle. Ma tuleb meil selle ka, meil on seda jääda. Kristjan, Kristjan, tule, ruppu, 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 ruppu. Tulevad, teidime baas, teidime väikest baasi. No tulevad, no tulevad. Laseme. Ühe korras on pihta talle. Ma ütlesin sinna olnud, kõrre. Ma tead sinna, tead sinna, tead sinna. O, tuugi siia, tuugi siia. Ja. Oh lol, ta kukkis veel. Sest ma tulen alla. Oh, pigem sinna. Võru! Aga ma ei saa. One shot, one shot. Miks ti? Viimane vettele. Ei teita. Oli hea elada. Skam, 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 skam. Üks las veel, see. Surma laps. Sa oled surma. Tulevad, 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 tulevad. Aga minu katus on. Üks on üks pausa, üks on ju selvada. Mis oled sõnud? Olin tuleb, olen lavad vingi. Lavi ennast veel. Kuidas ma plätsisin kellegi? Kvapp ei olnud, jah. Kuidas? Rõde! Kristjan. Lüda. Mitte tükki hakkab? Üks. Kes? See on Sten. Portel. Ah, siis ei ole. Rõõd, lihtsalt! Kuradi neger. Kuulehme. Oi. Oi. Ma lähen bussi juurde, vana. Ma lähen ise. Mistja, mida? Lõpetage see väidlemine, mina lähen. Mida, miks ei kuulu lihtsalt?
Joo, kus sa bluutti? Ükskõik kuhu. Ma lähen. Ükskõik kuhu Mattias. Mida? Kõik peab erinevates kohtades. Ei. Mina lähen sinna. Mina olen siis shiftisse põhjelt või kundelise. Mina olen erinevasse kohtades. Okei, kõik lähevad erinevatesse. Näiteks ma olen snobisse. Ma tegin valja, kõik ei tüüta. Mul on siis bussi võtta, kui Mattias läheb saltisse. Ei lähe, ma juba läksin bussi jälle. Ei, ma lähen. Ma panin juba sinna märk. Oh, Kristjan, lähme anta tilde. Okei. Kesse, mingi see kaekesi, me kaekesi. Jah. Siin kongel. Sai. Ma ründan meil. Tulen ikka shiftisse. Aga tegelikult ei tule ka. Mis siin jääb ikka shiftisse vaad üle? Okei, vaad. Me lähme kõrge shiftisse. Läki, nüüd saad surma. Mul on sniper. Kõige huvitav. Kes on hea sniper? Mina. Mina. Kes? Mina. Mina. Kura, ma tapsin ennast. Anno, emo, tagasi! Anno, mul on juba sebi auto. Kõik mul jäänud, Kristjan. Anno mulle. Mattias niigi ära mulle sniperit. Mattias, mul on see tuba, kõik. Oh, okei. Oh, skaar ka! Mattias, anna mulle. Kristjan, skaari vastu. Ei, ma ei anna skaari vastu. Mille vastu siis? Sebi auto sniperi. Ma ütlen sõna, et sniperi. Kellegil on see meski. Mattias, anna mulle sniper. Ma annan sulle sniper. Mattias, anna sniper. Mul ongi see. Mul on ka see. Tal on semi auto. Ma Mattias. Kutid, lähme sinu tiltetri me otsa vaata. Mattias, anna mulle snaipa. Oh my god, Mattias, mida sa teed? Mattias, anna snaipa, kui nad väljaks, et see... Ma tulen ravim sind. Juba hilja. Teki vrim! Oota, ma teen Liina müüri. Ja, siin on vastased, siin on vastased. Keegi jälgida. Kui siin ei... Oh, maas. Võita! Ma ütlen. Anna snaipa. Ja ma annan. Kuti, ma lähen sinu tiltetri mäe otsa. Mis süna see on? Anna. Paaaaaalud. Anna. Miks? Miks? Palun. Kuti, lähme tiltetri mäe otsa. Kus sa kahtusin poissani? Kristjan tahab ja sulle mõnnan. Jah. Ei, Mattias, ma jätsin sulle ka sinu maha. Oota, kui läheb tiltati mäe otsa. Mattias, see on pidi kõrsele. Läheb tiltati mäe otsa, kui teed. Oota, mis ma sais pean võtma? Kaks tuli põhjusele. Mida sa sulle? Mu M4 jäi siin. Ma tahtin üldse chassi olada, ma oleks näinud, et siin chassis lõunud mostane. Siin maha. Tahtis mingi tantsima lampi. Kes see lõljasi viskas? Mitte ma... Oh, või viskas! Ma teen nüüd, ma panen seda märki. Mis see tuleb? See on nagu... Okei,
Maikki fiskas. Ma vaatan, et keegi kõrvalt ei tule. Ma ei mäleta, ma mängisin kellegiga. Ma arvan, et Mattas oli ka seal. Me olime siin mäe otsas ja keegi viskas impulsi ja siis me kukkusime alla. Jaa, ta mängis minuga. Jaa. Martin oli ka. Vaadad, kallad, tuli tuure maja kattusele. Näed. Me rassime. Ei, ärme lähe. Meid on nii vähe. Ei ole. Tegid seda. Näe, juba üks surnud. Hakk, mul läks need elud maha. Klokkisin ühe. Revive'ib kutid. Lähme, Krokkisin. Ma tapsin teise ära. Kuti, mul on kaks killi. See on minu ettele pesin. Kas keegi annab skari kuulis? Ja mul on sama küsimus. Oota, see neljad. See on minu ma viska. Too late. Mille test on siin maas? Kuhu on siin mõttes? Kutid, tulge! Mitu killi kellegil on? Ei, üks! Mul on kaks! Mille AR on nii ja mina nüüd? Kutid, mul on vaja medium bulleteid. Ma vaatan, kas mul on vaja. Oh, kahju. Kutid, tulge. Kus saab seda? Kutid, tulge ülesse. Tulge nüüd. Miks üles lähme? Kudi, kas Martin võib ka tulla? Nii, ma olen ruumi. Oi, sorry, Mattias. Võtta, tule võtta. Võtta. Mida te teete? Ootan luua. See on minu maja siin. Mati, skilli tahad näha. Mart, maja kattusel on see... Mati, tule. Sinine. Vaata. Siin on need, eks? Vaata. Vaata kõrvada. Jääd aega! Skoor! Oh, järgi lõhku, kes see teeb. Üppik skoor! Ma olen mõtlen sealt parkist, just. Mina võtan see Kristjan. Ei, juba hilja. Mina üppik. Ma võtan see neljad vähevalt. See on laukki kaal. Oh, jah. Ja mina lähen siin. Oh my god! Ei, teita! Mine siia, Kas oli medium bulleti? Joo, se loimii. Okei. Mis sa annab teile? Vastaused! Kuskil mäe peal võtta.
kuidagi loobite niisku, maa. Mattias, Mattias, tule, Mattias, tule ruttu, Mattias! Kus mäe pealt läksti, ma ei tea kust. Äkki sealt, kus ma olime. Kas kellegi pandikseid on? Jaa, mul on. See on ta. Kas sa olid siin vaas? Ei, ma olin üleval, kuskil see maja pealt läksti, ma olin üleval. Kas silla tagant, kus selja tagant just? Ei lastud, ma tuli see näitas, et teest läksti. Oh, Mattias, tule võtta tagasi saab, jah. Kust lasti kutid? Kust lasti kutid? Kust teid? Samas kohas, kus me olime, ma nägin. Võtlesin teile. Seal ei ole küll mitte paska, okei. On küll. On, jah. Ma olen tehta. Kust? On üksi. Ma olen seal kaks üksi. Mul oleks tale pihta saab, kui ta ei oleks hüppanud. Klopkisin! Oi, klopkin ka! Ma otsin tuu 70. Jah, minu mail võeti. Oi, siin igal pool teeb seda võtid! Seal on auks selles näidis. Seal on auks näidis selles. Minu pool mõtetatud. Kui seal on kolm vasast. Vaata, äkki kadi lang. Oh my god. Keegi loipis mind. Nende peisid on. Seal taga on ka. Teie taga. Seal. Kus taga? Seal, oota, ma koha näitan. S184. Tänne rassuna või? Jep, lähme. Mis mõte, et meil on? Sõnna seda! Jälle maakasel! Kristjan tule! Ero tee mingi! Kristjan, ma tehtu see ravige! Tuleb! Ära liigu! Come on, tuleb sa kogu, et sa ei saa ka! Kõik see ei saa! Jah, räägime pärast. Lombandetšit. Okei, kutid, mis asi see on? Ma põin trappi. Kes see surma sai just? Omega, ma olen vajal video bulleteid. Nad on ikka seal baasis või? Kus siis veel? Tulistage! Kus oli ühel Eedi? Lähme ära! Faktis! Lähme ära! Hüpake ära! Kõige suuremas ka! Lähme alla! Põdeneme sinna liiga suur põss. Okei, proovime siis kaks üks kolmeks. Kossu väljakule. Tavai. Ei, Kristjan, ma ütles tulga. Kristjan. Jah. Uuta, ma ei näinud, et... Oh, ma ütles... Siin on vastane, kõtid. Tulga alla! Oh god, ei! Revive! Tule! Sais, võtke siit see! Skaar! Tulevad, lähme ära! Alla jookse ruttu! Lähme siit, ütleme alla! Mida vittu, kus Mattias on? Kus Mattias on? Oh, Mattias ära tule seal!
Quindi ora metto quella. Non sono una victim. Ma chi tocca si volge? Ehi, ehi, mi sono rilata. Non me la fai poco. Te ne ancora il tipi. Ok. Se vuoi vedere la logica. Ma non mi tira. Carra. Ho qui un po' di lab. Chi ti dà luxe la bocca? Oh sì! Ecco, strano meglio in rinita! Ma tu non ho posto quella! Brava! Moisa! Tu vuoi che mi toito? Oh sì! Ho fatto la mia! Non ti ho cosa col volto! Non ero più bello! Ma io! Senza vuole. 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 Vesti tu là la polla, vesti tu là la polla. Vesti un trap pianga. Non non. E c'è un uomo. Ma i trap mostra, se sei esti, vesti. Kristjan, mi tu kill sullo Cox. Ma te lo guarda. Sulla. O verso le lasci. Oh my god. Tu le lasci, tu le lasci, tu le lasci. Abbiamo bene. Non ci sono più male, sono svenato come altri. Io sono passato in mica. No, oh my god, è una crash. No, è pieno. Come on, come on, come on. Ora la baby si arma in era. Ora mi sta più baby si muove. Ho messo il baby in era. Ja, mi tieni, allora. Come si sentiva con terra e a vita? E sta a me, però. Ma che ho di vai carino, ho un po' di niente. E mi ti fa molto bene, vai. Sta a me. E se mi ne posso con le pole? Posso me ne ho la pole? Vado tre per me. Proven. Oggi un bandi.
gdzie się obawici, coś? O? Ty, ja go zmolę. Zresztą, tu lewo. Ty co to pani siedzę? Lewo. To jest storm, dobra. Mul ühel streamil on praegu 51 kommentit. Kes need kommentid? Max ja Martin. Kõik, kes need? Kristjan, ära tee! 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 Kristjan
Guarda, quando sei di vedere che si tratta di questa. Guarda. Oggi sono buchi. Che le trappole? Ma non è che si tratta. Basta, basta, basta. Basta. Non è malla, non è malla. E la cosa che dica. O prendi sì, tu le trovate. Mira che mi metto. Mi sono. Sì, un reptile, anche tu le palloni. Un po' la culla. Crossbow, un po' lì, ma sì. Con quello che vuole, per cui stiamo andando. Oh, my god, John Wick! Spara. Sì, John Wick! Miss John Wick! Io se la divido in John Wick! Ho detto molto anche le impulsi. Ma che cosa sono? Ciao, Giuda. Ehi, che vieni di pena, lo sai. Ma tu mi tocchi perché mi sto manco con i perdenti. Ho maximale. Ma che cosa sono? Ma che cosa sono? Sì. Oh, il microfono di questo c'è. Oh, oi, otta. Otta, fastidio a te, ma non ho capito che era. Ora, ho visto. Toni, c'è lui level. Otta, ma male, non metti qui. Non sta qui, la camax. Non è. Ehi, non mi stocco. Mi stocco, entrano. Otta, ma è difficile. Lost change. Ok. Ok. Un po' di questo mi le ha convinto. Che mi va la navica parlando? C'è la mia famiglia qua. Beh, Beol. Un terzo. Ottimo. Oh, c'è un po' di sotto malen. Mi quella se la vanno ora no inizia a inizia e poi lo dire oh ma ci la ma vanno in tele impulsi se vanno in pista della buona che e ciò visco se di impulsi anche dai lento bene io che stai talento tanto che non è di stessa di pista ora Ida, insomma. Oh, no.
mo ci metto una alla pola. Oh, no, poi sembra un po' che. Vai, va. Mo ci sia. Mo ci sia. Vuoi che non la metto? Non la metto, ma lo tanto. Ma bene, ho Non c'è niente. Ma io qua metti che lì e c'è io qua che lì sura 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 sura. No, nu-i trezit. Nu-i talia, scuzeam, nu-i talia. Oh my god. Are rimbo. Uite, vezi. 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 Alla quincica, maximo di 10 metri. Poi va che mi tocca un film. No, sono qui. Ok, te ne do la luce. Se mi rimasti... Ok, te ne ha. Che c'è un po'? Ho mai tocca... Io la danza. Questo è questa buona danza. Ehi, vuoi dire, vuoi dire. Quello è meglio, che senso sono finito. Molle melde. Come ti ha? Ma non è vero. Ora Nelly si deve iscrivere. Non si deve iscrivere. Me tegime soolot käsike, me sattusime samasse mappi. Mida? Ma ma sain kohe alguses surma. Lähme shiftisse, ma olen bussi juurde. Või shifti on mõtetu kohe. Me ei lähe siin mitte mingi juhul. Lähme anarkisse. Ok.
Dove lo sto prendendo? Sì, mi vedo. Ci lo mostra, ne? Non lo pisci, che no. Non lo so, come lo sembra. Tu la sai si muovono le ceste? Sai si muovono le ceste? Non ho capito che c'è altro. No, no. Ma è di nuovo, non c'è una piscella. Ma c'è una piscella. Io te lo esci la piscella. Non c'è una piscella. Non c'è una piscella. Bro, ma tu sei la piscella. Non c'è una piscella. Ho già smesso anche il snowball, e già lei clantere. Kristjan, mis sul selle keeramise peal on? Mis keeramise? Tead küll, et sa saad kiiresti ehitada. Ja mul on see peal. 10? Ja, vist. Mulga. Vaata. Ja mul on kaasa võttis peal. Näita. Oot, kui kiiresti ma ehitan või? Vaata, kui kiiresti siis.
võitan sulle majakese, võtta saata. Seda oskui käid seetada. Jah. Ma näitan kui kiiresti maa ehitab majakese. Sa asja tegid valesti. Ei, ma tean. Võtas sul läks asja. Ja, aga ei läinud veel. Aga ma teen nii otsa. Aga kuidas see oli? Ei olnud ei. Oota, ma täiendan Mattiase maja. Oh, Mattias päris lahe maja ju tegelt vaata. Vaata, nüüd te kolm nurk üles, te kolm nurk üles. Ongi. Päris lahe maja. Tuleks lunch päris. Oota, mina tegid ilus on maja. Oh, kus sa tõige parema baasi? Tahad võistelda või? Ja kes sõlda kõige ilus on maja? Kõige ilus on maja. Ma ei hakka osalema. Vardame! Ei. Sass kurat, kuidas sa teed siuksed trepid? Mihte? Oh, jah. Ma juba võitsin. Oota, ma natuke aitan. Tegi base. Aga see oleks hea base ja tegelt. Oh my god, kui hea base see oleks. Kuti tehitame finaali siukse baasi. Oh, äkki Martin tuleb siis Maxi asemel. Ei. Aga Maxis tuleb mängima. Ah jaa. Maxis on hea. Tuli kui teiega püütu. Jah. Kui vastased lõsega tehtame haige baasi. Oot, mina olen ikkagi see liider. Double pumpi ei saa tegelt teha. Karl saab kuidagi. Kes Karl? Ei, ta kõikab teiste elvaga ka. Kui me pump shotgunne, siis ta võtab taktikali ja lasab, mis taktikali ka. Üks puit veel, siis mul on 400 puitu täis. See üks hit. Ja mul on 400. Ma saan 300. Ei, lähme sinna poole kõige. Sinna palju kõige. Lähme tastisse. Jah. Ei, tasti on iga keskel, sinna tuleb nii palju vastaseid. Savi. Tulge siia. Kudid mõelge, millise baasi me hitame tastis. Mida? Mida? Ja ma kuulsin ka. Vaata mäppi. Aa, ma tean. Seal puud, vaata siin tasti puud. Võit. Kui palju puitu kellelgi on? Mul ei ole kohe annimuga. Lohtab see! Eest. Lol, Sassi parim oskus. Sass, mis asi see on? Oh my god. Seal baasist. Ei, kõik nii uks kiirustest. Oh, siin vasta on, et siin ees, nii all. Oh my god, explode. Sass, ehita. Ei, ma ei saa aru, kuidas, miks see ehitus?
Ma ti sei, te mi do so te! Ite kotus. Kui kaua on teil juba laivi? Üks tund.